Эрзянь кель. Кевейксэце урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Кудосо. Кудо. Оймсемань кудо. Ормаза кудо. Эйкакшонь кудо. Налксемань кудо. Кудосо. Сон нейгак кудосо? Сон арась кудосо. Улемс кода кудосо. Аволь кудосо, куросо. Кудов. Мелявтомс кудодонть. Эрямс эсень кудосо. Велявтомс кудов. Сон паро раськень. Киякс. Потолок. Лався ланго. Ацамо. Вельтявкс. Кудопря. Сурсеме. Сурсемс чертнень. Коник. Вакан, чакш, ярсамопель, кши, кшинь панема, ашо кши, раужо кши, пеель, пенч, эзем, Тодов, тодов лангакс, вальма, невтемга. Кунсолынк те кортамонть. Кардазонть удало ули мазый пире. Ули меленк озамс ушосо? Арась, ушосо пек кельме. Паряк, кадовтано теске, кудосо? Паро, мон кандан тонеть ведне. Пасиба, монь пек сась симемам. Нама, течи пси. Пек стака муемс квартира Саранскойсэ. Мекс? Монь цёрам арси ютавтомс кизэнть тесэ. Мезе тон теят неть оймсема читнестэ? Ули мелеть ярсамс минек кедьсэ? Минек ялганок сы инжекс субутасто. Кода мон пачкодян тыненк? Самс миненек эряви парконь ульцява. Мейле васенце пурдавксстонть мольть керш ёнов. Минь эрятано парконь ульцянь комсеце кудосонть. Омбоце чистэ тон сыть эсеть ялгань кудос. О, шумбрат, Иван! Совак инескеть. Сюкпря, чуман мон а шкастонзо. Весе паро. Кода тон пачкодить тей? Мон сынь автобуссо. Тон эрить Саранскойсэ? Арась, эзинь. Мон касынь Московсо. А ней эрян Саранскойсэ. Эрян квартирасо. Сон аволь покш ды аволь вишкине. Колмоце этажсо. Тонеть вечкеви сон? Сон монень пек вечкеви, ды ним тесэ уцяскав. Икельце комнатась сатышка покш ды валдо. Эйсэнзэ кавто вальмат. Кияксонть лангсо пиже кумбо. Стольденть вере зярыя кинигань лавсят. Монень кельме, инескеть, тонеть пекстави вальмась? Ават кудосо? Арась, сон лиссь. Монень эряви молемс кудов. Мон ярсан колмоксть чинь перть. Тонь мельс тусь ярсамопелесь? Нама. Вастомазонок.